Saate Eesti otsib superstaari eesmärk ei ole aga selles osalejaid avalikult häbistada, vaid vastupidi. Neile õpetatakse, kuidas laval käituda ja kuidas pressiga suhelda. Ta peab teadma seda, kuidas pressiga käituda, kuidas öelda, kuidas mõelda, kuidas seda kõike välja näidata. Selles mõttes, et ega kollane press ei ole see, mida tuleb karta, sellega tuleb koostööd teha. Kuulsaks saamine ja kuulus olemine aga tähendab armutu meediaga arvestamist. Omajagu on kuulsuse koormat pidanud kandma Saksamaal läbi löönud bändi Vanilla Ninja liige Piret Järvis. Eestis ta isegi ei ole kõige julmem, et aga no kindlasti, et see nõuab harjumist, et noh, leppida sellega, kui sinust kirjutatakse väljamõeldud lugusid või sinu sõnu väänatakse ja nii edasi. Ent Eesti otsib superstaari tegijad soovitavad saatesse pürgijatel just tagasihoidlikust vältida. I need love, love's divine, please forgive me now I see that I've been blind. Tänaseks päevaks on noored inimesed nagu üle saanud sellest, noh, võib isegi nimetada võib-olla sovjeti aja tagasihoidlikusest. Et inimesed on aru saanud, et elus läbi lüüa selleks on oluline ennast välja näidata ja kes tahab elus läbi lüüa meelelahutusesfääris, see peab ennast eriti oskama välja näidata. Meediaga suhtlemist õpib Piret Järvis ka ülikoolis, kuid põhiteadmised on tulnud selle asja sees elamisest ja kolleegidelt. Mis nad mulle ütlesid ja südamele panid oli see, et kindlasti kui sa annad intervjuusid, et siis püüa rohkem nagu keskenduda sellele, et sa räägiksid pigem oma tööst ja et mitte nii palju eraelust. Kuidas siis ikkagi teistest rohkem silma paista? Kõige kergem on olla sina ise ja noh, olla loomulik lihtsalt, et siis sa ei jää vahele kuskil.